ningje nangji pusi pachini nangji pu alam apotsi kevanglo. Ladak alamthe abangke hala Muthade adung arei bethe chu Jangmi achiklo, non achiklo lo, 15 lapen 17 arni. Hadak Chomang atum pusi pulo, Chomang kalidet mene, nelitum ke alanglitum ke Chomang atum pusi pu, sa ajahak atum, haladak kedo atum ta pulo, local amonit atum ke kali pusi pu. Seta Mojem pu arong heihui, Mubhar, Bejur, Sopiang, Molain, Mojem arong heihui malom ha Meghalaya asor anatthu pen vangsi, laheihui arong ke lake Karbi Anglong arlo he, non amat ke ilitum kachini ke. Seta haladak vangsi thekdun longledet ahut ajo lone pilone amat alanglitum kacho-e, akove, achek, kadokave chor pilak pulo. 15 arni ke. Anke 17 arni abangke lake Meghalaya pen administrative officers atum, lapen ke police atum, lapen Khasi Student Union a leader atum vangsi nanglanglo pusi pu. Kangchek vare ke kali pusi pu. Seta la Khasi Student Union atum abang bate jarso lam kangtang hoihoi pen ningje pusi pu. Karbi atum aphan damruk non pule kepu ta kali pu. Seta nangkelang lapen lake Meghalaya arlosi alonglelo pusi alanglitum kipu pusi pu. Laso alam abangke Meghalaya alongle pu kepu-i abang hala give and take pu chu agreement kedo hedi. Assam a Chief Minister Himanta Biswa Sarma pen Conrad Sangma, Meghalaya a Chief Minister atum sohilo. La along ilitum a CEM akehai MLA atum lapen MP atum ta chekroidundet halabangso ahut. Seta ilitum aphan nangthanthedet le non amat ke koloso arong heihui si Meghalaya aphan non kipidetlo ma ke nangthanthedet. Seta hala Meghalaya asor abang ke chinilo. Koloso arong heihui si kipilo pu abang ke. Lamasi alanglitum abang mathalo nangpi-etlo apot itum adim ke chedam nangpo pu abang lo latum abang ke. Amat pu asor abang ke pi ke pilo, amat rat asor aphan than haihedet ne kachini ateng ke. Than haihedet amat itum Karbi Anglong pu pu hoihoi, pu peme ta kali. Amat hala bang atum kevang, Meghalaya pen kevang ahut ta, Assam a police atum ta dodun klip pusi pu, thangta pudunde. Thangta ning thithe, thangta cheraidunde. Lapen hala Karbi Anglong Autonomous Council pen kopi pilone kimdam pusi pu. Lata hala ta kikimdam ta lata ini kapeklang aphan chot, ke-show aphan chot ana. Je netum, itum Karbi Anglong arlo lang, netum ta cherailo pu kachepeklang chot ana. Jongsi kachepeklang ahok pensi kikimdam binong, kacheraidam binong pu asonte, hala kimdet pen ke police ke pedothip nangji ke ante, peraithip nangji ke, perairedetlo lapu ya. Lake kapeklang kachepe ini si rat atum aphan kapachobei chotlo lake. Lasi non abang ke nelitum APHLC pen lapen Muthade malom asor anta, jasemet Muthade B pu abang, alanglitum si atumi ta vanglo. Dak lapen CEM aphan ta alanglitum ta memorandum pilo. Ilitum a memorandum lo tema hala ta, APHLC lo. Alanglitum lasi vanglo, lapen non nelitum kadi, jasemet ka-demand abang ke lasi. Labangso a kapachebohong, Chomang lapen Karbi angbong achebohong, kapachobei pen ajok kapachebohong, labang ke ington nangji. Thandak nangji, kolo alongle, kolo arong si kipitang loma. Thandak nangji. Anke ilitum ta pu pen kedo a-Karbi atum ta, ba Chomang atum ta chesik thekpo. Meghalaya arlo pusonsi kedodun nangpo ma, anke chesik thekpo latum ta. Seta lale netum ning kehang kali APHLC pen ke. APHLC pen ning kehang abang ke la give and take agreement abang ke cancel nangji. Lapen ke hala Muthade along Karbi atum a property, kove bikon kadokave chek heihui themukek arong lapen ason ason inghin thu pilap laheihui abang ke council pen compensation pinangji. Council atum non anta survey damdedet. Survey damvek nangji, alanglitum ka survey dam haihe atheke neli kamatha. Hala give and take policy along alanglitum Meghalaya aphan pi-etlo. Lama si survey dam haihedet la alanglitum. Jongsi pipelang pu ante alanglitum che survey dam serak nangji. Lapen nelitum kipu ke pi ta pinangne, lapen survey dam nangji, lapen compensation pinangji. Lahelo nelitum APHLC pen kipu, alanglitum ai pu angtung. Lapen la Karbi Anglong, West Karbi Anglong pen kipi an ke alar ke Kamrup district kedo, Kamrup Metro District dei, Kamrup Metro District. Kamrup district hini do, isi ke rural district, labang hapu kahelo anatthu, Rongia anatthu hapu, Boko anatthu. La Metro District abang lake Jagiroad pen chenglok ha Guwahati city an. Laso Metro District amonit atumsi nonke Byrnihat pen ha Khanapara an Chomang atum lapen Karbi atum alongle alanglitum longlokpo. Hala ke-enji alarsi Assamese atum kacherai longji alarsi ilitum alongle abangke Meghalaya aphan kipithulo, akam abangke. Anke hala Byrnihat pen Khanapara ta aphrang ahut ke lake Desh Dumra pulo lake. Amri Karbi atum adet lake. Amri Karbi lapen Khasi atum adet lake aphrang pen ta. Lasi hala Amri Karbi lapen Khasi atum ta Indreswar Teron akehai lapen Erwin Sutnga akehai alanglitum ta pubomlo, laso agreement ke akam pedo nangne, cancel nangji pusi. Lapen Erwin Sutnga atum ke High Court ta case kipilo. Lapen Indreswar Teron akehai atum Amri Karbi National Council atumlo, alanglitum ta memorandum ta kepilo, labangso agreement, give and take agreement ke cancel nangji pusi. Alanglitum Khasi atum ta ning dokde lake. Kopilo? Itum along pen ihi anatthu enlo Karbi atum pen, ako hapu ta Karbi atum Khasi atum alongle si, ako Ohomia atum aphan, Assamese atum aphan ako hapu pithulo, lapu yogi bi. Athema hala Byrnihat pen, Byrnihat pen Khanapara an ke nonke Marwari, Bihari, Bongo Sena lapen Assamese atum si cherai thiplo ke, keplang keplang amonit atum si. Lasi halatum Ohomia, Assam arlo kevan kangtung alanglitum. Seta ke loss dung ke ilitum Karbi atum pupu ta. Lasi nelitum ke ka-demand ke laso agreement cancel nangji lapen hala Muthade lapen along along border area protection aphan, monit atum protection lapen ke property protection aphan police force, ingtangrak police force hadak bidam nangji lapen executive magistrate hadak pedokok nangji along along. Plain district along ke kaita lason viver. Neli amat ta duty kedotanglo lason. Son peace ka-maintain ji aphan. La apot dak ta executive magistrate lapen police non amat posting nangji hala hill area. Jongsi council atum, MLA lapen MP atum Karbi adet cheraijilang pulo tangte, jongsi cherailelo, netum Meghalaya pi-etlo pu ante lake non ateng doklip po lake theklorlo. Ako la kaphere si non ta dokliplo, kapatu chotlo la CM akehai MP MLA atum ke kachepatulo, ningje haihedet athema arnisi EM akehai haladak Terangpi akehai ta alangli ta keso chekrongdet puke, damdedetlo puke. Lapen non anta CM ta dam haihelang ke non anta. Dampo puchot na lang dam haihelang non anta. Athema ne matha lake Meghalaya aphan pi-etlo. Lasi lake pinangne pusi nelitum APHLC pen ke kademand lapen la give and take policy a-agreement abang ke cancel nangji. Lalo. আজি Assamese pen chengphet nang ma. আজি আমি সংবাদদাতা সকলৰ ওচৰত আহিছোঁ। অহা কাৰণটো হৈছে মুঠাডে আৰু এইফালে ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং বৰ্ডাৰ আৰু মেঘালয়ৰ লগত বৰ্ডাৰ, তাত সংঘৰ্ষ হ'ব নিচিনা হৈ আছে এতিয়া। মুঠাডে বোলা ঠাইত, মুঠাডে বোলে এটা গাঁও, তাত 15 তাৰিখে প্ৰপাৰ্টি, সম্পত্তি বহুত নষ্ট কৰিলে। কোনে কৰিলে সেইটো আমি ক'ব নোৱাৰোঁ, কাৰণ লোকেল তাত থকা খাচীসকলে এইটো কৰা নাই বুলি আমাৰ কাৰ্বিসকলেও কৈছে। ক'ৰবাৰ পৰা খাচীসকলে আহিছে বুলি কৈছে। খাচী নে কি সেইটো সঁচাকে ক'ব নোৱাৰোঁ, কাৰণ চকুৰে দেখা নাই। কিন্তু 17 তাৰিখটো মেঘালয়ৰ পৰা অফিচাৰ, পুলিচ আৰু খাচী ষ্টুডেণ্টছ ইউনিয়ন লিডাৰ্ছসকলে আহিছিল আৰু চাইছে। তেওঁলোকে কাৰ্বিসকলকতো তাৰ পৰা উঠি যাব লাগে বুলিতো কোৱা নাই বোলে, কিন্তু আমাৰ কাৰ্বিসকলে ভয় খাইছে, কাৰণ সম্পত্তি নষ্ট কৰিছে। কেতিয়া তেওঁলোকে তেওঁলোকৰ ঘৰটো জ্বলাব পাৰে, কেতিয়াবা, বা কেতিয়া কৰিব সেইটো, বা এভিকশ্যন কেতিয়া কৰিব, সেইটো তেওঁলোকে ভয়তে আছে। কাৰ্বি আংলং ফালৰ পৰা আছাম পুলিচসকলে বোলে এনেই চাই আছিল বোলে, একো ইণ্টাৰফেয়াৰ কৰা নাই, একো প্ৰটেকশ্যন দিয়া নাই আমাৰ কাৰ্বিসকলক তাত। কাৰ্বিসকলক বা খাচীসকলকো প্ৰটেকশ্যন দিয়া নাই। মেঘালয় পুলিচে তাত আহি পেলাই কাম কৰিছে। তেতিয়াহ'লে আমি ভাবিবলগীয়া হৈছে যে এই গোটেইখিনি এৰিয়া আমাৰ অট'নমাছ কাউন্সিল তুলিৰাম ৰংহাং ডাঙৰীয়া, MP ডাঙৰীয়া আৰু MLA সকলে এইটো মানি লৈছে নেকি বা দিলে নেকি? আমাৰ কাৰ্বি আংলং এৰিয়াটো মেঘালয়ক দিলে নেকি? এতিয়া যিটো তেওঁলোকে বিহেভিয়াৰ কৰিছে, তেওঁলোকে যিটো কৰিছে বা কৰা নাই, এইটো মতে তেওঁলোকে দিলে। যদি দিছে, তেতিয়াহ'লে ৰাইজক মানে সঁচা কথাটো কৈ দিব লাগে, যাতে সংঘৰ্ষ যাতে নহয়। নহ'লেতো আমাৰ কাৰ্বিসকলে ভাবি আছে যে এইটো কাৰ্বি আংলং হয়, এইটো বুলি এতিয়াও কৈ আছে, আছাম হয় বুলি কৈ আছে। হয়, কাৰ্বি আংলং হৈ থাকিব পাৰে। আমি গোটেই ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং যদি বা ইষ্ট কাৰ্বি আংলং, ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং যদি মেঘালয় জইন কৰে, তেতিয়াহ'লে সেইটো হয়, কাৰ্বি আংলং হৈহে থাকিব। কিন্তু এতিয়া আধা জইন কৰি আধা জইন নকৰিলেতো এতিয়া আমাৰ ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলংটো মাজতে ভাঙি দিব, এতিয়া বাইচেক কৰি দিব, এতিয়া কাটি দিব। এতিয়া কাটা হৈছে, কিন্তু আমাৰ কাউন্সিল এইটো সঁচা কথাটো নক'লে। CEM-ও এতিয়াও যোৱা নাই বোলে। তাত EM Mrs Terangpi আছে, তেওঁ বোলে যোৱা নাই এতিয়াও, তাতে আছে, কিন্তু তেওঁ নিজৰ কনষ্টিটুৱেঞ্চি, নিজৰ সমষ্টি তেওঁ যোৱা নাই বোলে। এতিয়া এইটো নোযোৱা আৰু একো নোকোৱা, তেওঁলোকে একো কমেণ্ট নকৰে, এইটো দেখিলে আমি ভাবিবলগীয়া হয়, তেওঁলোকে আমাৰ কাৰ্বি আংলং আধাটো মেঘালয়ক দি দিলে। সদায় তেওঁলোকে কৈ থাকে, একেবাৰে 1 ইঞ্চিও নিদিওঁ বুলি কৈ থাকে, কিন্তু এতিয়াতো বোধহয় দিছে, দিছে, দিছে। কিন্তু আকৌ আমাৰ কাৰ্বি আংলং, ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলঙৰ দিয়া কাৰণটো হৈছে, সেই বৰ্ণিহাটৰ পৰা খানাপাৰালৈ যিটো ডিছপিউটেড এৰিয়া, সেইটো বোলে কামৰূপ মেট্ৰ' ডিষ্ট্ৰিক্টে লৈ ল'ব। Kamrup Metro District বুলি ক'লে এইটো ট্ৰাইবেল এৰিয়া বা ট্ৰাইবেল মানুহ নহয়, এইটো নন ট্ৰাইবেলসকলে সেইটো লৈ ল'ব। সেই লোৱা প্ৰপ'জেলটো বা সেই যিটো ল'ব বুলি কৈছে, সেইটো আমি কিন্তু সেই মানুহবিলাকো, তাত থকা মানুহবিলাকো এতিয়া মানা নাই। কাৰণ বৰ্ণিহাটৰ পৰা খানাপাৰালৈ এইটো আগৰ দিনত এইটো দেশ ডুমৰা বোলা ৰাজ্য আছিল, দেশ ডুমৰা ৰাজ্য। আৰু আমৰি কাৰ্বি নেশ্যনেল কাউন্সিলসকলে ডিমাণ্ড কৰি আছে আৰু আমাৰ খাচী লিডাৰ্ছ এছ'চিয়েশ্যন আছে, লেড বাই এৰৱিন চুডঙা, তেওঁলোকে হাইকোৰ্ট কেছো কৰিছে যে সেইটো তেনেকা এক্সচেঞ্জটো কৰিব নালাগে বুলি কৈছে। তেওঁলোকো কৈছে, ডিমাণ্ড কৰিছে। আৰু সেই এক্সচেঞ্জ কৰিছে, তো দুটা ঠাইতো আমাৰ কাৰ্বিহে লছ হৈছে। ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলঙো কাৰ্বি মাটিহে যাব, কাৰ্বি এৰিয়াহে যাব মেঘালয়লৈ, আৰু বৰ্ণিহাটৰ পৰা খানাপাৰালৈ এইটো আমৰি কাৰ্বি national council area আৰু খাচীসকলৰ দেশ ডুমৰা মাটিটোহে, এৰিয়াটোহে আমাৰ কামৰূপ মেট্ৰ'লৈ যাব। সেইকাৰণে বোথ ছাইডছ আমাৰ লছ। সেইকাৰণে আমি ডিমাণ্ড কৰোঁ যে এই give and tech এগ্ৰিমেণ্টটো কেঞ্চেল কৰিব লাগে আৰু ইমিডিয়েটলি আমাৰ আছাম গভৰ্ণমেণ্টৰ ফালৰ পৰা আৰু অট'নমাছ কাউন্সিলে, আমাৰ MP আৰু MLAসকলে ইমিডিয়েটলি তৎক্ষণাত তাত পুলিচ ফ'ৰ্চ, যথেষ্ট পুলিচ ফ'ৰ্চ তাত পঠিয়াব লাগে আৰু মেজিষ্ট্ৰেট তাত পষ্টিং কৰিব লাগে। কাৰণ border magistrate, border additional DC বুলিও পোষ্ট আছে, তেওঁলোকক এতিয়া ডিউটিত লগাব লাগে, ফাংচন কৰিব লাগে তাত আৰু প্ৰটেক্ট কৰিব লাগে মানুহসকলক। আজিও আৰু যদি সঁচাকে মাটিটো, আমাৰ এৰিয়াটো মেঘালয়ক দিয়া হৈছে আমাৰ BJP চৰকাৰে, তেতিয়াহ'লে আমাৰ BJP চৰকাৰে, আমাৰ তুলিৰাম ৰংহাঙে, CMএ, MPয়ে, MLAয়ে, তেওঁলোকে সঁচা কথা খোলাকৈ ক'ব লাগে যে এইটো মেঘালয়লৈ দিয়া হ'ল বুলি। আমাৰ বৰ্ডাৰত থকা কাৰ্বিসকলে এই কাৰ্বি ডিষ্ট্ৰিক্টটো ভাঙিবলৈ ইচ্ছা নাই। তেওঁলোকে কৈছে যে যদি তেনেকুৱা হৈ ভাঙা কথা ওলায়, তেতিয়া এইটো বহুত দুখৰ কথা। এতিয়া নাভাঙি পেলাই গোটেই কাৰ্বি আংলং, ইষ্ট কাৰ্বি আংলং, ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং গোটেইটো মেঘালয়লৈ জইন কৰি দিয়াহে ভাল, এইটো বুলি তেওঁলোকে কৈছে। কাৰণ মেঘালয়ত তাত থাকিলে এটা সুবিধা হ'ব, তাত শ্বিডিউল ট্ৰাইব হৈ থাকিব পাৰিব। ছিক্স শ্বিডিউল, তাত strong six schedule, শক্তিশালী ছিক্স শ্বিডিউল তাত থাকিব পাৰিব। আৰু কাৰ্বি মাজত এইটো ভঙা চিঙা নহ'ব। সেইকাৰণে তেওঁলোকে ডিমাণ্ড কৰিছে আৰু তাত থাকিলে বোধহয় অট'নমাছ ষ্টেট পাবলৈ সহজ হ'ব। কাৰণ তাততো তেওঁলোকে কেতিয়াও এইটো অট'নমাছ ষ্টেট নিদিওঁ বুলি নক'ব, কাৰণ আগততো তেওঁলোকে অট'নমাছ ষ্টেট পাইছে, লৈছিলে তেওঁলোকে, আৰু আমাকো ল'বলৈ কৈছিলে, সেইটো বুলি তেওঁলোকে কৈছে। কিন্তু আমাৰ APHLCৰ পৰা সেইটো কোৱা নাই যে আমি কৈছোঁ যে আমাৰ কাৰ্বি আংলং টেৰিটৰিটো ইনটেক্ট হৈ থাকিব লাগে, এইটো ভাঙিব নালাগে। Police force, magistrate পঠিয়াব লাগে আৰু যি প্ৰপাৰ্টি ভাঙা, লোকচান হৈছে, এইটো কম্পেনচেশ্যন সোনকালে দিব লাগে। আৰু আমাৰ এই গিভ এণ্ড টেকটো, এগ্ৰিমেণ্টটো কেঞ্চেল কৰিব লাগে, এইটোৱে কথা। আৰু যদি কেঞ্চেল নহয়, তেতিয়াহ'লে তেওঁলোকে খোলাকৈ ক'ব লাগে কোনটো এৰিয়াত দিয়া হৈছে। এইটো ইমিডিয়েটলি আমাৰ BJP চৰকাৰে ক'ব লাগে, BJP চৰকাৰে ক'ব লাগে যে আমি কাৰ্বি আংলংটো ভাঙিলোঁ বুলি তেওঁলোকে ক'ব লাগে। কিন্তু আমি APHLC ফালৰ পৰা এইটো নামানো কিন্তু। English pu nangji ma? English ketok do. Acha, sir, isi alam ke. Tangte nangli kachini ateng pulo tangte la Meghalaya Gov lapen Assam Gov atum give and take policy la MOU kechesign ajoine si la Mungthate along sitame Meghalaya aphan det lo ma? Kalang lo. Nangli kachini ta? Neli kachini ateng ante. No, jodi kali pu jongsi kali pu tangte, te del Assam Police ini tat thi arjap phrong amat langdun phrong pilo eklem nangpo. Aru hai phale itum administrative officer hai hui ke damdedetlo mati di. Itum a council a ARO atum ta damdedetlo, mondol atum ta damdedetlo, secretary atum ta damdedetlo, BDO atum ta damdedetlo, seta Meghalaya aphan ke BDO, ARO sok vang-etlo hapu abang ke. Administrative officer atum an, circle officer jok ta vang-etlo hapu abang ke. Bang amethang area si kam nangcheklemlo, amethang area pukoklo abang ke. Ako kali pute itum amonit atum, otor la Tuliram Ronghang aning thi-o nangji le pilo vang ko ya di. Secretary aphan principal secretary damnon pu nangji le, SP damra, damnon, khangdunnon pu pu nangji ke ante, pupedetlo ke ante.